mbuo yietc zungv yiem Iu-Mienh oc, yiem naaiv yietc zuangx lungh ndiev deic-bung naaiv. Ndau wuov ih hnoi naaiv siang-hnyangx siang-hnoi oc, ndau wuov 8 hnyangx 10 hlaax saeng-betv naaiv muonz naaiv, faaux buangh diqv dien muonz muoz-doic oc. Ndau wuov siang-hnyangx siang-hnoi dauh dauh gorngv henv maaih qaqv maaih leiz oc, siang-fingx daaih ziux siang-sopv daaih nzie, dauh dauh zuqc baengh orn oc. Hiuv naaiv ndau wuov zueiz naaiv nziaauc lamh zoux naaiv lorqc, muoqv diqv dien naaiv computer maaih dingc naaiv. Naaiv ndau wuov fiev nongc naaiv computer naaiv fiev ih ziex buonv sou dorn. Yiem naaiv zoux cuotv oc. Maaih in naaiv zoux cuotv. Naaiv zoux camv naaiv ndau wuov maaih jorm oc, zuov dangh zueiz naaiv nziaauc lamh zoux naaiv zuov dangh bun ninh namx mv dien. Ndau wuov bangc naaiv waac ziux mv dien sou lorqc. Deix dien sou dorn naaiv mangc gaax mienh muoz haaix dauh oix nongh oc. Naaiv se baav lienh computer ngaengv cuotv daaih. Mienh muoz gaax haaix dauh oix aengx duqv zuqc nyei fai mv zuqc oc. Mv buonv naaiv ndau wuov Saan Guang Baauv sou, sou bei zoux daaih nor. Naaiv koi naaiv gu'nyuoz naaiv se, mv buonv naaiv ndau wuov mv gaengh fiev janx-nzangc oc. Naaiv kaeqv nzangc hnangv, mbuo doqc nongc zieqv nzangc lorz mbuo nongc naaiv Saan Guang Baauv Zinx Linh Linh nor. Haav zuqc sou yorc wuonh ziangx. Nzangc hlo gau lorqc, naaiv bun fu'jueiv doqc fai ro wuov, mbuo gox nor njaaux nor mbuo yaac mangc nzangc zien. Mv buonv naaiv Zinx Linh Linh oc, buatc buonv baav wuov Zinx Linh Faang lorqc. Naaiv zoux daaih, zoux mangc nyei nziaauc hnangv lorqc. Naaiv netv, naaiv gaengh netv naaiv oc, gaengh netv naaiv sou hei sou bin naaiv. Mv buonv naaiv ndau wuov, naaiv zungv maaih buonv nyei ndau wuov Saan Guang Baauv nor. Naaiv yaac fiev benx, fiev jienv ndau wuov janx-zei nzangc oc. Saan Guang Baauv Zinx Linh Linh bun ndau wuov fu'jueiv nor doqc aqv. Ninh mbuo zieqv duqv janx-nzangc liuz, hnoi baav hitv ninh mbuo doqc duqv mingh, ninh mbuo aengx tiuv bieqc wuov kaeqv nzangc bun ninh mbuo doqc. Haav zuqc sou yorc wuonh ziangx nor. Mv buonv ndau wuov Suqc Congh naaiv waac cunv ndau wuov baav lienh nongc computer fiev daaih hnangv lorqc. Baac weic nongc batv fiev daaih, fiev, haih fiev, fiev mv benx lorqc ndau wuov. Maaih jienv janx-zei nzangc oc, jauv bun ndau kuv waac nor doqc. Suqc Congh Panh Guv Kaaix Tien Deic Saan Waangc Wuov Deic Zinh Yinh Minh Dorh Siauv Guv Yinc Zinh Zong Hiauv Yienh Liangc Zong Hiauv Zaiv Ciaux Cin nor. Mv buonv naaiv wuov Yinh Zi Cor aqv, Yinh Cin Cor nor wuov, Yinh Zi Cor sou. Yinh Zi Cor sienx buonv sienx, sin buonv sienx. Buonv sou ndau wuov hnyangx zungv maiv duqv doqc, mv gaengh bieqc horqc doqc jiex doqc maiv duqv laav. Mv buonv ndau wuov yietc buonv horpc bun sou, gapv naamh gapv nyouz gapv cai gapv doic, horpc huon gitv guoqv, juov ndongh maaih doic. Horpc bun sou oc. Mv buonv naaiv maaih i nyungc nzangc, maaih jienv wuov janx-zei nzangc oc. Mv baac ndau maaih buonv nyei, kungx kaeqv nzangc nyei lorqc. Mienh muoz hnamv taux nor kaeqv nzangc yaac mangc, mangc wuov kaeqv nzangc oc. Mangc naaiv nangh mangc wuov gapv fanh dauh nyei. Mv baac ziux daaih ninh maiv nangh mengh hnangv lorqc. Naaiv ndau wuov mangc jienv zien nzangc ninh yaac mengh gau. Zaangc yuonh, zong yuonh, haac yuonh, mangc wuov fanh dauh. Gaax buangh ndau wuov tin-ei fuqv-daqv saeng-qiex fai zunc taiv zunc maengh orqc. Zaangc yuonh, zaangc yuonh mbuo mangc gaax mbuo yiem zuqc haaix hnyangx mienh orqc. Zong yuonh yiem zuqc haaix hnyangx mienh, haac yuonh yiem zuqc haaix hnyangx mienh. Koi mv bung laav, koi mv bung mangc naaiv oc. Naaiv zaangc yuonh, zong yuonh naaiv. Mbuo haaix hnyangx mienh naaiv mbuo daaih aengx naaiv saauv jienv baeng naaiv njiec. Baeng naaiv, baeng naaiv, baeng naaiv njiec. Baeng naaiv njiec. Waan daaih naaiv huaav oc, mangc daaih naaiv huaav puix. Juangc mienh kungx waac sieqv mienh nyei ga'ndiev nor lorqc. Liuz mbuo se daaih mangc gaax ninh yiem haaix liuz se daaih 39, 93 fai 42 naaiv mbuo aengx koi mv bung se mangc duqv buatc naaiv. Tin-ei saeng-qiex fai fuqv-daqv fai uv gueiv youh wuonh orqc. Maaih mangc yaac gau lorqc. Naaiv huaav maaih mangc ndau wuov jiem muoc suiv horv touv fai mangc zanc zoih tuix zoih naaic, mangc setv mangc baac setv naaiv haaix deix naaic. Buonv yietc buonv horpc bun sou. Buonv naaiv haaix dauh mienh oix nongh heuc daaih oc, 0339790614 nor. Laengz zingh oc, duqv buangh ndau wuov 20 dauh mienh, ziex dauh mangc yie naaiv YouTube naaiv. Naaiv ziouc daaih nanv jienv nor ziouc ninh maiv nangc benx mangc lorqc, mv baac njuonv njuonv nor. Maaih mv buonv ni, naaiv wuov ndau wuov yietc buonv police sou naaiv. Police sou oc. Mv buonv naaiv fiev bieqc ndau wuov kaex nzangc mingh. Mv maaih janx-zei nzangc jauv niaa. Naaiv koi daaih nzangc mengh dorh hlo gorx lorqc. Naaiv ndau wuov cuqv zouc daaih maaic jorm zueiz naaiv zuov dangh nziaauc lorqc. Tien hiaauc wuonh ziangx porv liv minc, sic janx cuonx baauv zongx ciaux tinc. Wangc dic zaih bouc ging daaux liv tongx tien hiaauc, daaux liv zongx gong yongx, daaux luov zongx yinh hinc nor. Doqc maiv zien lorqc, la'guaih doqc aqv. Naaiv gunv baac ndau wuov, mbuo doqc zieqv nzangc nor, ndau wuov, yaac lorqc, zien nyei nzangc nyei lorqc. Ndau wuov norm computer naaiv fiev daaih nzangc ninh gauh song leiz oc, gauh baac gauh zien deix fai. Mv buonv ndau wuov yietc buonv Zanc Guangv Sou oc. Mv buonv Zanc Guangv Sou naaiv ndau wuov mv maaih janx-zei nzangc jauv. Naaiv ndau wuov kungx kaeqv nzangc hnangv, mv baac fiev daaih yaac zuqc hlo nyei, mengh nyei lorqc, sic sic hienx wuonh naaiv. Zanc-zanc sic yienx zanc guangc, dorv jienv dorh wuonh, guanh ginh nyic jienv guv, uqc guv buv cin ginh, ziqc giv ziqc biv, ziangh sin biv sin, ziouc fongc ziqc giv in, sic hiaangx hueix yinh kinc, siang ziqc maanc tien hiaangx, ziqc sin nanv giv yinh lorqc. Gorngv naaiv nor. Oc, mv buonv ndau wuov yietc buonv siangx jaa-fin sou oc. Hnangv se gorngv ndau wuov sou zoux ziangx nor ninh maaih mietv jienv sou-bin nor naaiv. Yietc buonv siangx jaa-fin sou naaiv koi ninh mangc naaiv. Maaih i nyungc nzangc niaa. Kaeqv nzangc, jauv mienh nzangc. Gorngv dorngc oc, ndau wuov kaeqv nzangc, jauv janx-zei nzangc lorqc. Suov suov yietc mengh dongh zaangv haengh gorngv buoz bouc ndapv zaangc yietv ndongc jaax-ziouv. Mouz nyienx mouz faaux gunv njiec jaa menh daauh zaangc daaix weic dongh ting guv doix gi weic daav jaux buoz sing. Ginh dongh zien mengh daic hungh jiu jiex sing hungh minh gorx gunv njiec mouz ninh mouz nyunc mouz nyiemv mouz zeih. Yiem zoix yietv ndongc jaax-ziouv mouz nyienx gunv njiec jaa menh. Daauh zaangc daaix weic dongh ting guv doix gi weic siou kiqv yietv louh. Sien ninh sien fuix tuix juangc ndau zienh kaux singx laangc zouv ziouv nor cuotv bung nyei lorqc. Mv buonv sou ndau wuov maaih nzoih nyei oc. Zauc cingv wuov yietc cie mbaih dimv kuinc oc. Ih ziev bun zeiv ndau wuov siou laengz cingv fuoqv, gorqv nyienh gorqv weic cuonx seix miuc dingh naaic maaih nzoih nyei. Mv buonv ndau wuov yietc buonv Zanc Guangv Sou fiev i nyungc nzangc maaih ndau wuov juqc caeqv leiz oc. Naaiv fiev gauh gangh nzangc. Mv buonv naaiv mangc gaax, mienh muoz oix hnamv taux lamh mienh muoz heuc gaax wuov Zalo fai số điện thoại yaac duqv oc. 0339790614 nor. Zanc Guangv Sou ndau wuov jiez gorn waac gorngv taux naaiv buonv sou naaiv ninh gorngv wuov maaih 350 borqv nzangc oc. Ndau wuov janx-zei gorngv 350 câu nor wuov. Koi cuotv naaiv. Sic sic hienx wuonh weic lov zanc zanc, sic yienx zanc guangc dorv jienv dorh wuonh. Guanh ginh nyic jienv guv, uqc guv buv cin ginh, ziqc giv ziqc biv, ziangh sin biv sin. Orqc, naaiv ninh maaih caeqv leiz nyei lorqc. Ziqc giv ziqc biv, ziangh sin biv sin naaiv gorngv mbuo hiuv mbuo, mbuo zuqc hiuv duqv mienh nyei hnyouv, zorqv mienh nyei hnyouv daaih, zorqv mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv mienh nyei hnyouv nor. Ziou fongc ziqc gimv, sic hnyangx hueix yinh kin nor. Gặp người tri kỷ ta nâng cốc thơ chỉ mình ngâm với mấy bạn hiền. Buangh ndau wuov a'nziaauc doic, cien-ceqv gueic nyei doic lorz mbuo buangh yaac mbuo hnamv taux hopv zanv diuv, hnangv ndau mbuo gorngv gouv gorngv waac lorz mbuo zuqc juc mienh, juc mbuo gorngv horc wuov deix mienh nyei waac mbuo juc ninh gorngv. Mv baac mbuo juc gorngv waac gorngv gouv naaic, mbuo juc wuov deix wuov mv oix gorngv mbuo taux mbuo deix gouv, mv oix gorngv taux mbuo deix waac lorz mbuo gorngv mbuo zungv oix muangx mbuo hoqc nyei. Siang-fongc hauv suv corc siang-ziqc, daaux laauv zongh uc yienv huonv sin nor. Gorngv mbuo a'nziaauc doic fai ndau wuov muoz-doic cien-ceqv lorz mbuo lauh mv buangh doic lorz mbuo duqv buangh daaih, daaih haaix oix heh orqc hnangv ndau wuov cuqv jiez gorn mbuo cuqv juc daav la'gaeng fai ndau wuov. Hnangv haaix oix ndau naaic oix nor, daaux laauv zongh uc yienv huonv sin naaiv. Mv zuqc hnamv taux haaix nyungc aqv, ziangh taux gox mingh fai. Mv buonv ndau wuov zanc guangv sou oc, maaih caeqv leiz, maaih juc maaih wuov gorngv doqc nyei. Maaih mv buonv naaiv ndau wuov fiuv tongx sou nor niaa, ndau muonz wuov mbuo oix qiemx zuqc mangc naaiv, ndau mangc wuonh mangc biangh saeng-waangc hnoi, Iu-Mienh saeng-waangc hnoi oc. Koi dien mangc gaax ni. Iu-Mienh saeng-waangc hnoi. Fingx Zioux, fingx Bienh, fingx Bungx, fingx Dangh naaiv haaix hnoi ninh buangh zuqc haaix nyungc oc. Saeng-waangc koux toi yungz. Wuov waangc koux toi yungz saeng daic juon sui baengh feiv zunc jiu ndouv baaih. Haaix fingx haaix fingx buangh zuqc haaix nyungc oc. Liuz cuotv naaiv huaav ninh maaih mangc camv nyei lorqc. Mangc wuonh, mangc biangh, jouh gitv, mangc fing, ziqc zuoqv, dangx nqaeqv, mangc ndau wuov dungz junh dungz jaeqv, dungz nangh dungz daeqc, zuangx mbiauh zuangx maeqc, zoux ngongh ndaanh dungz njoh jai zeiz, mangc baamz, dimv baamz, mangc baeqc dimv baeqc, mangc guaix laaix deix, mangc yiem fungc hnoi. Ndau muonz qiex mangc wuov oc. Ndau wuov maaih buonv, maaih deix ndau wuov sou dorn sou muotc lorqc. Mv buonv naaiv fiev daaih bun ndau wuov gox lunx hoz faix, juangc dorn sieqv dorn, juiv yaac ninh mbuo mangc duqv hiuv oc. Mv buonv naaiv mangc taux ndau wuov hnoi-nzueic genv taux oc. Naaiv baav lienh ndau wuov janx-zei nzangc lorqc. Zoux wuonh hnoi, zoux wuonh zoux biangh, ziqc zuoqv wuonh nzanc, mangc fu-saeng gaa, kungx-waac gaa, mangc, mangc faah, mangc ndau wuov camv nyei lorqc. Hnangv mangc ziqc zuoqv, hnangv fu-saeng gaa, mangc dangx nqaeqv hnoi, mangc porc hnoi, mangc dungz nangh dungz daeqc hnoi, mangc dungz junh hnoi, mangc zoux dungz njoh hnoi, mangc zoux dungz zoh hnoi, mangc bung mangc taux ndau wuov zoux jai zeiz hnoi, mangc gingc nyei hnoi, mingh maaiz maaih saeng-eix, mangc ndongc forng hnoi, jangx zaangh neix, mangc cuotv haengh hnoi nongc, yietc cauv hnoi cuotv haengh nongc, bengh hoix gaengh hoix cuotv haengh maaih mienh daaih zipv zoih daav gieqc. Mangc zoux siang-diuv hnoi, uiv, maaih jienv mangc ndau zoux siang-diuv oc. Siang-hnyangx zoux siang-diuv fai siang-mbiauh zoux siang-diuv naaiv. Mangc bieqc siang-biauv hnoi, zoux duqv liuh zoux duqv biauv mbuo mangc naaiv oc. Bieqc siang-biauv nyic hlaax zih hlaax haaix hnoi hnoi naaiv. Taux wuov mangc bieqc siang-biauv zoux domh nzox hnoi mv bung naaiv. Mv bung naaiv mangc ndau wuov yiem fungc hnoi niaa. Setv mueiz daaih nor, mv gaengh dingc sou bei oc, mv gaengh ndau wuov nqim. Mv buonv ni, mv buonv haaix nyungc aqv. Buonv wuov zeiv maaz ziouc oc. Ndau wuov buo zeiv maaz zopv ziouc naaiv. Taaix siang miuc lorngx huoc siangx piemx, miuc miuc zanv jiemc hiuv, muv nqi muv siangx sueih nyaav, fuc lu huaav guangc mengc, sou sou zaux mouc songc oc. Maaih jiex buonv lorqc, lorqc ndau wuov sou fai faix wuov, mbuo doqc hinh nyei nziaauc maaih jienv janx-zei nzangc nyei. Mv baac naaiv jiuc deix nor oc, mienh muoz gaax haaix dauh oix hnamv taux doqc lorz mienh muoz gaengh maaih sou lorz mienh muoz yaac heuc daaih, dangh wuov telephone, Zalo nor, 0339 790 614. Nor oc mienh muoz, kang video naaiv setting naaiv lorqc, mv baac ndau wuov jiuc faaux YouTube naaiv lauh deix maiv jiuc aqv. Siaam zuqc ndaauv nzengc maiv jiuc ndau wuov. Laengz oc, ndau wuov siang-hnyangx gamh nzoih henv haengh waac baengh orn, yietc zungv njien-youh, yietc zungv maaih qaqv maaih leiz, maaih nyaanh maaih zinh, ngongh tor nyaanh, ngongh tor jiem maaz tor nyaanh daaih ov ih hnyangx aqv. Laengz zingh oc.